erinevatel ettevõtetel saavutada nende eesmärke läbi sotsiaalmeedia . minu üks eriline kirg on persooni branding , sest ma usun , et inimesed teevad äri inimestega , mitte ettevõtetega , ostavad brändidelt ja Eveliniga koos . me teeme väga palju erinevaid koolitusi selleks , et inimesed saaks võtta persooni brändi kasutusele , teadlikult seda kasutada ja saavutada oma eesmärke läbi persooni brändingu . ja minu nimi on Evelin , mina olen ka hästi pikka aega tegelenud müügi ja turundusega , see on minu tohutu kirg ja ma olen erinevates ettevõtetes pikka aega seda teinud , aga nüüd pea 2 aastat siis ettevõtjana töötanud , nii et mul on 2 ettevõtet , üks tegeleb siis suuremate ja väiksemate ettevõtete aitamisega müügis ja turunduses ehk siis kas projektipõhiselt või siis mingisuguse konkreetse ülesande raames ja teine siis tegeleb külaliskorteritega Tallinna kesklinnas . aga meil on täna 2 hästi säravat külalist , Joana ja Maarja-Liisa  äkki teie räägite põgusalt endast ka ? tere , mina olen Maarja-Liisa ja ma olen Gustav Adolfi gümnaasiumi eesti keele ja kirjanduse õpetaja . ma ei tea , mis ma veel peaks rääkima . see ongi vist kõige suurem asi , mida ma teen praegu ju , et põrgatan selle palli Joanale . tere , mina olen Joana ja nagu sa siit pildi pealt võid juba aimata , siis mina olen keemiaõpetaja . Tänaseks päevaks töötan keemiaõpetajana Hugo Treffneri gümnaasiumis ja lisaks sellele teen Tartu Ülikooli teaduskooli alt ka keemia selliseid praktilisi kursuseid ja tegelen natuke ka selle rahvusvahelise olümpiaadimaailmaga seal poole peal . aga me kohe räägime , miks me Joana ja Maarja-Liisa täna endale külla kutsusime , aga kõigepealt me räägime Olesjaga oma täiesti lemmikteemast , mis on siis vastutuspartner ehk siis inglise keeles accountability partner ja kuidas see vastutuspartneri roll on meie elus hästi suureks abiks olnud . et milleks siis tavaliselt seda vastutuspartnerit kasutatakse ? või kuidas ta saab inimesi aidata , et tegelikult seal ongi hästi palju erinevaid võimalusi , et kui sa tahad mingit uut harjumust endale juurutada või kui sa tahad millestki loobuda või kui sa tahad mingisuguse konkreetse projektiga kiiresti hakkama saada või sa tahad enesearenguga tegeleda või siis sul on mingisugused kindlad eesmärgid , mida sa tahad saavutada , et selle vastutuspartneri abi siis tegelikult on see , et ta natukene torgib sind tagant ja sul on natukene rohkem võib-olla sellist kohusetunnet , aga meie hästi palju kasutame seda vastutuspartnerit sellise hästi toreda tööriistana . ja kuna ta meid on nii palju aidanud ja me oleme näinud ka oma , kas siis persooni brändingu töötubades või nüüd ka veebiseminaridel ja veebiakadeemias , et kuidas ta ka teisi on aidanud , siis mõtlesime , et me räägime sellest ka tegelikult natukene detailsemalt laivis ja kõige parem võib-olla niisugune näide meie enda elust on see , et kui me Olesjaga tuttavaks saime , et me alguses hakkasime koos tegema persooni brändingu koolitusi , aga siis üks hetk Olesjal tuli mõte , et me võiks kirjutada raamatu persooni brändingust ja ma arvan , et kui me mõlemad oleks selle raamatu kirjutamisega eraldi tegelenud , et tõenäoliselt meil oleks sellega väga-väga-väga palju rohkem aega läinud , et mitte topelt kauem , vaid ma arvan , et rohkem kui topelt kauem , sellepärast et need iganädalased kohtumised ja veel tihedamad suhtlused teineteisega , et see kohusetunne tegelikult tekib teise inimese ees ka ja samas ka selline hästi hea , võib-olla selline motivatsioon ja selline ühes tegemine , et see viib hästi kiiresti edasi , nii et meil õnnestus see raamat lausa 1,5 aastaga valmis saada , et see on , ma arvan , üks hästi hea näide sellest , et üksi saab küll kiiresti , aga koos tihti jõuab kaugemale . ja meil on üks tore fakt ka , mis kinnitab seda meie edulugu , et tegelikult ongi uuritud , et kui palju siis see vastutuspartneri kasutamine aitab ja tihti
see võib olla siis isegi 95% aitab eesmärki saavutada, et mida see võib-olla muidu ei saavutaks, et sellepärast seda kasutatakse tihti ka trenni tehes või kaalu langetades või mingisuguseid muudes valdkondades kui ainult tööalased sellised eesmärgid. Aga meie tahame täna rääkida ühes sellisest konkreetsest näitest ja tuua väga toredad inimesed siin ekraanile. Et meil oli tohutu rõõm ja au eelmise aasta lõpus me saime persooni brändingust rääkida 2 päeva järjest selliste säravate inimestega ja me tegime siis ühe projekti raames, mille nimi oli õpetaja hariduse kõneisik, mis on hästi oluline teema. Me rääkisime persooni brändingust, aga rääkisime ka natukene sellest vastutuspartneri rollist. Ja see, mida me oleme näinud, et kuidas siis kogu see seltskond on lendu läinud, seda meil on kõrvalt olnud nii äge jälgida, et me kõike teid jälgime tegelikult. Et täna meil on Joana ja Maarja-Liisa siin, aga neid säravaid inimesi, kes on nii tublid olnud, sõna võtnud, esinenud, igasuguseid intervjuusid annud, erinevaid projekte alustanud ja üldse selle õpetaja kuvandit minu mõelest nii palju muutnud ja seda olulisust välja toonud, et meie oleme olnud nii uhked, et te olete hästi tublid olnud ja sellepärast me tahakski natukene rääkida nüüd Maarja-Liisa ja Joanaga, et ma panen selle slaidid siit ära, et te oleksite natukene paremini siin meil ekraanil ka. Et kuidas teil vahepeal läinud siis on, et me ei ole nüüd näinud teid peaaegu 1,5 aastat niimoodi näost näkku, aga me oleme jälginud teid ja te olete, tundub, et te olete väga aktiivsed olnud ja kas selles persooni brändingust on teile siis kuidagi abi olnud, et saite te seal mingid tööriistad või kuidas see läinud on? No Joana, alusta. Ma võin alustada. Minul on läinud niimoodi, et ma siiamaani räägin ikka kõigile seda lugu, kuidas te tegite meile küll 2-päevase koolituse Tartus, ehk siis minul oli see mõnus võimalus, et ma ööseks ei jäänud hotelli, vaid tulin koju ja nende 2 päeva vahepeal õigemini. Panin mina päriselt too hetk paika oma järgmise aasta plaani, mis on praeguseks saanud reaalsuseks ja natukene veel asju, mida ma ei oskad sinna plaani kirja panna. Ehk siis nagu neiu taid tähteile selle koolituses ja siia maani nagu käid minuga kaasas. Ja mis eriti on nagu minu jaoks sellest koolitusest oluline on see, et kuna ma sellel aastal tegelen õpilasfirmaga Münt, kes on järjest saanud igasugustel megavatt, ajujaht ja nii edasi, ehk siis nad tegelevad päris suurtel platformidel juba antud hetkel, siis teie raamat on läbi loetud meile Kaanes Kaaneni ja kõik see turundusmaailm läbi piltide ja visioonid, missioonid nende noortega ka paika pandud, nii et teie teadmised elavad mega mõnusalt edasi. Oh, seda on nii tore kuulda. Aga Maarja-Liisa, kuidas sinul? Minul on ka väga hästi läinud. Ma olen teinud asju, mida ma arvasin, et või mille puhul ma arvasin, et mul ei ole julgust neid asju teha, kirjutada, sõna võtta ja nii edasi, et paratuks sellel kombel arvatakse alati, et õpetan on hästi lihtne esineda, aga tegelikult ei ole niimoodi, et ma ei ole väga suur esineja tegelikult ja see koolitus, ma arvan, see pani mind hästi palju mõtlema sellele, et millisena ma tahan näida avalikkusele. Ja siis ma mäletan seda, et see üks mõte, mis mul sellest koolituses sellest nädalavahetusest kõlama jäi, oli see, et pane endast teised rääkima nii, et kui sa lähed ruumist välja, siis nad räägivad sellest ikka hästi. Ja see oli nagu see suur tükk, mille ma kaasa võtsin. Ja siis ma mäletan, kui Joana tuli järgmisel hommikul siis koolitusele, siis ta tuli ja ütles, et mul kõik asjad paigas. Siis ma olin seda, mis mõttes. Ja siis mõtlesin, et ma pean ka nüüd kõik asjad paika parema. Ja siis selle pärast koolitus, ma mäletan, ma olin rongis, ma olin nii kohutavalt väsinud ja ma tegin ka selle põhimõtteliselt kohe ära.
Aga siit ongi tegelikult hea küsida ka teie vastutuspartneriga koostööst, et me oleme natuke näinud, kuidas te sotsiaalmeedias üksteist toetate, aga rääkige meile, kuidas teil on siis ekraani taga on läinud, et mida te olete teinud ja kuidas on teid aidanud. Selle koolituse raames me pidime tõesti natukene sund olukorras küll olema, aga olema üksteise vastutuspartnerid, ehk siis hoidma üksteise rohkem kui silma peal. Ja kui Maarja rääkis sellest, et ta läks rongi, siis jah, sellel hetkel, kui tema istus rongi, oli tal juba Exceli tabel Google Drive'is pisikese viitega, et noh, täida ära nüüd, sul 2 tundi vaba aega. Ja me täitsime tõesti oma 2 kuu. Ja 2 kuud oli jagatud nädalate peale, kus meil siis olid ise endale püstitatud eesmärgid, mis see nädal peaks ära tegema. Ja see ei olnud niimoodi, et sul on terve nädal nagu aega, et me panime väga konkreetselt selle kuupäeva ka paika ja me ikka sulkisime üksteist korralikult, et päev enne käis ikka mingi plinn kuskil telefonis, et sul muidu tehtud või? Jah, kaugel oled või midagi sellist. Ja tegelikult selles ei olnud ju ainult konkreetsed isiklikud eesmärgid, vaid selles olid ka need eesmärgid, mis on seotud siis meie selle gruppiga, ehk siis õhkkonnaga. Ja see tegelikult eeldas seda, et Joana torkis mind tagant, mina torkisin veel kedagi tagant, et see oli nagu väga-väga suur koostöö meil, ma arvan. Ja et kuna me ise kirjutasime blogi samal ajal, siis see tõesti sõltus päris paljudest teistest inimestest ka. Mina panin neid tähtaegasid paika ja utsitasin inimesi sealt rea pealt. Maarja oli tubli eesti keele õpetaja ja vaatas kõik kirjavead ja mõnusad väljendid üle, et siis need kuupäevad alati ei sõltunud tõesti meist, aga tänu sellele me utsitasime üksteist kõigepealt ja siis ka ülejäänud gruppi veel, et meil on tähtajas. Tähtaeg on tähtaeg, ütlemis niimoodi. Ja see on nii. Vastutuspartnerite grupp on ja. Ja et mina olin ka täiesti üllatunud tegelikult peale seda meie esimest koolituspäeva juba, et kuidas minu mõelest Joana said esimene, kes nagu reaalselt ütleski, et nii, minul on nüüd kõik asjad paigas, lähme edasi. Et kus sa võtsid selle jõu veel õhtu peale koolitust hakata kõike neid asju endale paika panema, mõtlemagi kõik sellise tohutu kiiruse vungiga läbi? See, ma ei tea, kus see jõud tuli või kus see motivatsioon tuli, aga kuidagi see esimene koolituspäev, kus väga olulisel määral saigi omaks mõtteviis, et pane asjad kirja ja unista natukene ja tegelikult see ongi juba 70% tehtud, et nagu sul ei ole väga palju enam vaja sealt edasi, et loobi see mõtte kõva hääle kui universumisse ja siis vaata, kas midagi kajab vastu ühesõnaga. Mm-hmm. Et mul oligi täpselt see mõte, et kui ma tean, et ma tahan siin keemias natukene rohkem selle praktilise maailmaga tegeleda, et meil koolis päriselt saaks öelda, et keemia on eksperimentaalteadus, mitte õpikust lugemise õppeaine, siis ma olen küll eelnevalt ka juba väikselt samme selle najal astunud oma teaduskooli praktilise kodukeemia kursusega, aga siis ma mõtlesin, et saab natukene veel ju astuda siis ja jah, ma paningi plaani paika, ma ei tea, kus see tuli, aga ilmselgelt on õiged inimesed õigel ajal su elus ja nii see toimub. Mm-hmm. Ma arvan, et omalt poolt lisaks selle ka, et te olite lihtsalt nii inspireerivad, et kuidagi tuli seal see energia ja siis see just nimelt see mõtteviis, et pane see asi kirja, see omal see eesmärk ära ja sul on see juba suures osas nagu paigas, sinu asja on ainult see ära teha. Et sa ei saa nagu teha niimoodi, et küll ma teen kunagi neid asju. Kõik need asjad kuhjuvad ühel hetkel, aga kui sul on eesmärk, sa paned selle kirja, sa teed selle ära ja eriti hea oleks siis, kui sul oleks üks väga hea vastutuspartner, nagu Joana oli mulle, et siis need eesmärgid saavad täidatud. Nagu, seal ei ole tegelikult küsimuski. On ju? Kas teie vastutuspartnerus veel endiselt kesta või see sai mingi aeg läbi? No selles Exceli tabeli vormis see ei toimu praegu, aga me tegelikult
ma arvan, me hoiame teineteisel silma peal, siis vahepeal on see, no. Me ikka hoiame üksteisel silma peal, jah, selles mõttes, et kui kaua ei ole enam midagi kuulnud, siis on väga hea ühte häälsõnumit korraks saata, et kuule, kuidas sul tegelikult läheb. Et me ikka juba tunnetame üksteist ka nii palju, et me saame aru, millal on vaja üksteist natukene utsitada ja motiveerida. Ja ikka siia maani, me kirjutasime muide sinna eesmärkide plaani, ainus asi, mis meil on tegemata, päriselt. See on natukene piinlik, aga see on tegemata, aga see saab tehtud nagu selle aasta arvuses kindlasti. Me kirjutasime sinna viimase nädala peale, et tähistan oma... Meil on tähistamata! Meil on tähistamata, sest me tahtsime minna loodusesse ja siis nagu juhtusid järjest asjad ja siis tuli olukord ja siis me lähme suvel loodusesse, sest õpetajad suvel puhkavad ja siis meil on valida väga paljude päeva. Mina ei puhka ju! Vaid pole. Jaa, meil on tähistamata, seal on ilusti kirjas see, et tähistama edusamme koos oma väga ägeda vastutud partneriga vist oli. Ja see on tõesti tegemata, sest ma ei tea, jah, ilmselt tuli see korona aeg ka peale ja... Aga õnneks on see, et üks hästi oluline asi on vastutuspartner, aga teine oluline asi on ka see, et kui sa ütled välja oma lubaduse, ehk siis nüüd teie tegelikult olete selle lubaduse öelnud nii teine teisele, aga te olete öelnud selle ka välja, nii et meie saame seda siis kuue pärast küsida, kas te nüüd ikka tähistasite ära ka? Ei, me tähistame. Postitus peab ikka tulema, siin ei ole rohkem võimalusi. Jaa, väga äge. Aga kui te mõtlete tagasi, et me kutsume teiega 6 kuud tagasi, ja te panite plaanid paika, kui palju teil aega läks enne, kui te hakkasite nägema reaalseid tulemusi? Mina tean, et mina lisaks sellele plaanile, mis ma seal umbes novembris tegin, siis kui ma käisin jõulude paiku puhkusel, siis ma töötasin mõnusalt e-raamatu ka läbi ja tõesti eelmise aasta arvuses panin ma endale selle aasta iga kuu jaoks juba ühe eesmärgi paika ja siis ma ise nagu täiendan seda kuu alguses, et mis on need asjad, mida ma veel tahaks ära teha. Ja kuna ma kirjutasingi juba novembris, et ma tahan teha teaduskoolil kodukeemia teist kursus, siis ma sain aru seda, et ma ei suuda oma 3 töökohaga enam nagu ajaliselt laveerida. Ja ma kirjutasin sinna tänu sellele tegelikult novembris juba ilusti, et ühe töökoha ma pean ära jätma. Ja siis, kui ma detsembris olin lahkumisavalduse ära kirjutanud, mitte küll veel üle andnud, aga see oli nagu füüsilisel kujul juba olemas, siis sealt läks 2 nädalat mööda, kus mulle helistati ja ma sain endale uue kooli, et siis mu töökohtade arv küll ei vähene, aga mu koormus umbes mingi 12 tunni nädalas asemel on nüüd 4 tundi nädalas põhikooli, et ma ei pea oma põhikooli keemiat seal kõrvalt ära jätma, mis mulle väga meeldib. Et see mulle tundus jälle niimoodi, et ilmselt tulid õiged asjad su ellu täpselt õigel ajal. Tihti ongi nii, et sa pead teadma, mida sa tahad ja siis on lihtne juba see, kui sa selle läbi mõtled. Aga mul ongi teie puhul tunne, et hästi oluline asi, mida te tegelikult seal koolituse ajal ka tegite ja mida ma nägin, et millal iga üks pühendus hästi palju aega oligi see, et veel kord mõtlesite ka läbi, et miks te teete seda, mida te teete. Et see nagu on ka selline asi, et see kuidagi annab nagu nii suured tiivad, et kui te teate, miks te teete seda, mis te teete, et siis kuidagi need tiivu lehvitada on nii palju lihtsam. Ma arvan, no see võibolla kõlab natuke kulunud, aga ma arvan, me läksime kõik sealt koolituselt ära mingisuguse uue hingamisega või nagu mingi natuke nagu muutunud maailmaga. Sest ma mäletan, et me rääkisime veel, meil oli järgmine koolitus vist 3 nädalat hiljem äkki. Midagi sellist. Ja minu mõelest te tulite nii raamatuid tooma ja me rääkisime siis ka veel enne, kui te tulite, et aah, et see ikka nagu muutis midagi ja pani mõtlema ja pani nagu täpsemalt eesmärke seadma endale. Et mitte enam mõtlema niimoodi, et ma ju teen need asjad millegi ära, vaid et ei, et eesmärgid on. Ja ma arvan küll, et mina hakkasin neid muutusi märkama
tajuma võib-olla nagu tugevamalt, kui palju see asi on minu jaoks nagu toeks olnud jaanuaris ilmselt. Et siis, kui ma olin juba nagu üle kuu aja nagu teinud, sest vahepeal olid jõulud ka vahel ja natuke siit puhatud ja et kuskil jaanuaris ma hakkasin tajuma need muutusi ja siis sealt edasi äkki hakkas nagu, ma ei tea, rong väga kiiresti sõitma ja ma ei tea, üks lugu või üks kirjutis ühte, siis mingisugune intervju teise ja jah. Ja aga minu arust on just see, nagu kui me võtame selle praeguse eri olukorra, kus õpetajad jäid nagu plaks niimoodi koju ja siis oligi see, et Innovel oli kogu meie lendu tegelikult väga mõnus ära kasutada, siis me olime just need koolitused saanud. Tegelikult see oli see hetk, kus meil oli võimalus öelda, meile anti see võimalus ja meil päriselt oli ka midagi öelda. Et siis see oli küll nagu see kõige ilusam hetk, kus päriselt oligi kasu, et nagu sa teadsid, kuidas, mida, et siis tundsid küll, et nagu kogu see programm, mis sa oled läbi teinud, on ikka täiega kasulik olnud. Ühesõnaga, see nagu heas mõttes pagas oli olemas, tööriistad ja vahendid olid olemas ja meie asja oli ainult nagu viskuda vette ja ujuda. See ongi hästi tore, et vaata, kui sul on tööriistad olemas ja sa tead, mida sa tahad, siis just nendest võimalustest kinni haaramine on ka hästi oluline, et noh, neid ju tegelikult kogu aeg tekib, aga tihti me võib-olla ei võta nendest kinni ja siis nad nagu kaovad, eks ole. Peaks teie käest sellist asja küsida, et kui te nüüd korraks lähete mõõdutus aasta tagasi, kui te ei teanud veel, mis asjad persooni branding on ja kes see õpetaja kui kõneisik täpselt on ja mõtlete selle peale, et kuidas te saite aru sellest, mis asi see on ja kui te nüüd olete siin, kus te praegu olete, kui olete kõiki neid tööriistu saanud kasutada, siis mida te ütleks inimesele, kes ei saa aru, mis asi see on ja miks ta võiks talle kasulik olla? No aasta tagasi ma ei mõelnud sellisele asjale. Ma ütlen päris aastat, ma ei mõelnud sellisele asjale üldse mitte, et mis asi see persooni branding on, kuidas see võiks minule kasulik olla. Ma teadsin programmist õpetaja hariduse kõneisik, aga ma arvasin, et see ei ole mitte midagi, mis oleks mulle sobilik. See ei ole minu märke, et ma niikuinii ei taha sõna võtta, ma niikuinii ei taha avalikult esineda ja nii edasi. Aga siis ma mingi hetk saan aru, et aga ma ju tahan midagi öelda, et ma ei taha nagu vait olla. Ja nüüd, kui ma olen läbinud selle koolituse, kogu selle sarja, aga eelkõige persoonibrändiga koolituse, siis ma arvan, et kuidas see ongi, et ei ole mõte, et inimestel nagu rääkida mingitest asjadest, millest nad midagi ei tea, vaid tuleb ennast kurssi viia ja aru saada, mis see on. Ja sellest on väga-väga palju abi olnud, vähemalt minu jaoks. Mul on tunne, et Eesti õpetaja, selline keskmine õpetaja, ei mõtlegi oma persooni brändile liiga palju, sest et kuidagi on ikkagi see aru saame, et õpetaja on see vaikne isik seal klassi ees, kes teeb oma töö ära ja siis noh, nagu, mida tal nagu turundada on või nagu, miks ta peaks üldse sellega tegelema, aga mul on natukene tunne, et minu puhul vähemalt see on avanud väga mõnusalt uksi erinevatele üritustele eelkõige, et kas või see, et on selline asi nagu karjääripööre, ehk siis see jah õpetajas kampaania, kus ma käisin rääkimas, miks olla õpetaja, mis on alustav õpetaja mured ja rõõmud ja nii edasi. Või siis arvamusfestival, et need on need pisikesed asjad, mis tulevad sinuni, aga samas kui sa ei ole leitav tänapäeval nagu googeldades väga lihtsasti, siis need väga mõnusad pakkumised tegelikult ei jõuagi sinuni. Aga mul on ka tunne, et õpetaja ei teadusta seda, et tegelikult ta saab ka ennast turundada ja mis kõik uksed see avab talle, sest et ma arvan, et meil kõigil on oma sõna öelda ja oma idee, mida me tahaks edasi kanda, aga lihtsalt see üks pisikene tööriist on vajalik enne. Ja mul on täpselt sama tunne. Ja minu mõelest see ei olegi ainult õpetajate puhul, nii et tihti see on erinevates valdkondades, et see persooni branding tundubki selline, võib-olla selline mingisugune edev asi või selline asi, et selle tegeliku mõju ja
ja seda võimalust võib-olla ei hoomata, et see nagu annabki võimaluse tegelikult seda enda miksi rakendada ja noh, selle läbi nii kulunud, kui see ka võib-olla ei ole maailma natukene paremaks muuta, eks ole, et sa saad selle võimenduse. Aga mis te ise soovitate, ütleme, et nendele õpetajatele, neid on ju veel nii palju, et kes saaks ka sellise suure sammu edasi astuda, et kuidas nad suudaksid selle julguse kokku võtta või mis teie soovitaksite neile, kes täna ei näe, et sellest mingit kasu neile võiks olla? Minu arust õpetaja elukutsega käib kaasas ka see ise õppimine kogu aeg, et kui sul ei ole veel järgmiseks aastaks mingit oskust või metodit või ma ei tea, mida veel, mida sa tahaksid endas arendada, siis nagu see on see, mida teha, sest tegelikult on materjale päris palju selle kohta ja meil on imeline koolitus, millele minna, et see mitte ainult nagu ametist tulenevalt ei anna sulle väga palju juurde, vaid ka nagu see, et sa vaatadki enda sisse ja mõtled läbi enda väärtuse hinnangud, mõtled läbi selle, miks sa päriselt midagi teed, sest see on nagu ülioluline. Sa hakkad palju süstemaatilisemalt tööle, sest sa saad aru nagu, miks see asi on hetkel oluline, mis see sulle juurde annab ja mis see suures plaanis nagu, kuidas see viib siin su eesmärgile lähemale. Just, sest tegelikult need nii-öelda see tööriista kaste, ükskõik, mis eluala esindaja sa oled, sul on seda ikka vaja. Mõelda oma miksidele, mõelda oma eesmärkidele, kuhu sa tahad jõuda, millal sa tahad jõuda, miks sa tahad sinna jõuda ja nii edasi. Ja isegi kui olla näiteks karjääripööre, siis sa saadki need tööriistad kaasa võtta ja mõtlestada kõik asjad ümber, aga see baas on sul olemas. Ja Eveli, sa ütlesid nagu väga hästi tegelikult selle ära, et see võib-olla tundub mingisugune edevasi, võib-olla aasta kaks tagasi mina mõtlesin, et see on mingi edevasi, seda ei ole mulle vaja, aga tegelikult see ei ole edevasi, et ma arvan, et võib-olla miks see koolitus meile nii palju mõjus oligi see, et see muutis seda vaatenurka persooni brändingule 100% nagu täielikult, et ma võib-olla isegi soovitaks seda alustuseks, et tasuks võtta kätte üks väike raamat, brändimega sina, vaadata see läbi. Ma just täna hommikul võtsin selle uuesti ette ja siis mõtlesin, et peaks nüüd taaskord üle vaatama mõned oma eesmärgid ja asjad. Ja see oleks väga hea alustus, et kas või nagu natuke uurida seda. Me oleme õpetajatest rääkinud, aga kuidas teil on tunne, et mis vanuses oleks nagu selline aeg, et kui üldse selle peale tasuks mõelda, et kui te mõtlete ka nagu oma õpilaste peale? Ma arvan, et vanus ei ole oluline. Sellepärast, et igal inimesel on ju vaja teada, miks ta teeb midagi ja mis tema eesmärgid on. Ja siin vanus ei mängi absoluutselt rolli, et kas sa oled 40-ndates, kes hakkab oma töökohta vahetama sellepärast, et tal tuli täpselt see tunne, et ta peaks midagi muud oma elus tegema või sa oled 17-aastane, kes teeb oma õpilasfirmat ja peab mõtlema sellele, kuidas silma paistab olla üks, et siin ei ole üldse küsimus selles vanuses. Mul ongi tunne, et pigem see käib natukene selle eluetappiga kaasas, et meil ilmselt oligi lihtsalt see, et me tahtsime midagi ära teha ja enda selgõige natukene paremini selgusele saada, et ta tuli lihtsalt väga õigel ajal. Ma olen mitme inimese käest saanud sellist tagasisidet, et persooni branding on enda jaoks muutunud oluliseks just siis, kui nad on saanud seda endast välja ja siis nagu saavad mõelda selle miksi peale, mõelda suuremalt, et kui ma saan, nagu ma ei taha ennast müüa, ennast turundada, aga kui läbi selle ma saan müüa enda ideed, ma saan võibolla parendada oma valdkonda, siis aga meile tagasi võiblikile eestlustel on ju, et see juba on oluliselt vastuvõetvam. Ja kuidas teile tundub, et kas see väide on õige ja kas see suurem miks ja visioon on ka teid aidanud, et just nagu Marjalis rääkis, et tullegi lavale ja hakata rääkima ja näitama ennast või on see miski muu? Minu puhul on küll hästi
tõene see lause, et kui ma saan teha kahte asja, näidata seda, et õpetaja ei ole mingi tuim tükk, kes käib kool ja kodu, vaid tal on päriselt hobid ja nagu oma isiklik elu ka ja see tegelikult ongi lahe ja ta on päris inimene, mitte robot sul klassi ees, siis see on see koht, kus mina võin midagi sekka öelda. Ja teine asja on see, mille pärast ma seda kõike teen, on ikkagi see, et kui inimesed mõtlevad tagasi oma kooli ajale, siis on kaks õppeainet, mis neil tunduvad kõige elukaugemad ja need on keemia ja füüsika tavapäraselt. Või siis see vahetub matemaatikaga üks nendest. Aga see, et vaata palun enda ümber ja ütle mulle asi, mis ei koosneks keemiast. Et kogu see loodusteadusliku maailmapildi loomine ja see, et inimesed oskaksid kasutada neid teadmisi ka oma igapäeva elus ära. See on see, mis mul on tunne, et mul on enda najalt lihtne teha, aga selle suurema eesmärgi nimel. Et täpselt nii nagu Olesia ütles, et ise endast ma ei läheks lava peale rääkima väga hea meelega, aga kui keegi ütleb, et räägi sellest, miks keemia on üldse tore õppeaine, siis ma võin seda teha. No täpselt ise endast ma ka ei läheks rääkima, aga et miks on vaja eesti keelsi kirjandust õppida ja milline on õpetaja üldse, et sellest ma ikka lähen rääkima. Et Ja aga samas on ikkagi see, et sa paned ennast ka sinna sisse, sest ja, et see on see näide, mida tuua, sest et sa ise ju, need on sinu argumendid, millega sa lähed. Ja, Te olete mu mõnes nii head näited sellest, et kui me Olesiaga alguses mõtlesime ka, et kellele me siis seda raamatut kirjutame ja kellele me neid koolitusi teeme, et tegelikult see meie nii-öelda suur nii-öelda põhjus oligi võib-olla see, et me nägimegi, et neid inimesi, kellel on nii palju tegelikult anda ja kellel on sellist kirge, mida nad teevad ja neil on nagu seda nii palju, aga kuidagi see nii-öelda see sisu on olemas, aga neil ei ole seda nii head pakendit, et sellega nagu nii-öelda kaugemale jõuda ja kiiremini jõuda ja seda võimendada, et selles mõttes ma arvan, et see teie juhtu põhjal ka, et see persooni branding on aidanud teil seda sisu ikkagi edasi viia. Aga kui te nüüd mõtlete 5 aastat ette enda peale ja Eesti haridussüsteemi peale, siis kus me siis võiksime olla? No nii, Mis asja? Kes oma sõjaplaani enne ellu viib? Ma arvan, et me teeme seda tuuselt ühel ajal. Vist küll, jah. Küll, jah. Ja, aga minu suur plaan on tõesti selles, et keemia oleks õpetatud natukene teisiti. Ma astun neid samme natukene julgemalt, kui ma ilmselt oleks aasta aega tagasi teinud, sest et kui me räägime keemias, siis me peaks rääkima sellest, et see on praktiline aine ja see ikkagi käib meil eksperimentaalteaduste valdkonda ja siis me enamasti õpetame seda õpikutarkust seal. Et oodake veel natukene ja siis vaatame, kui hästi või halvasti mul see lõpuks välja tuleb. No Jaanal on väga suured sõjaplaanid, selles mõttes seda ma tean algusest peale juba, et minu asja on lihtsalt silm peal hoida, et ta neid asju nagu teeb ära, aga ma tean, et ta teeb. Minu sõjaplaanid nüüd nii suured vist ei ole, aga selles mõttes ma jään selles mõttes praegu vastuse võlgu 5 aasta perspektiivis, et see on väga, väga suur küsimus ja tegelikult minu õpetatavate ainetega seda küsimust nüüd pole väga, ma arvan, mis Joanal on, et Joana aine tundubki siuke, et ma oma kooli ajast mäletan ka, et 2 hirmsat ainet, keemia ja füüsika, mis siis, et ma oskasid neid, aga need olid nii elukauged, kuigi tegelikult need ei ole elukauged asjad, ei, et ma ei tea, mina olen praegu vastuse võrgu küll, aga jah, meil Joanaga tegelikult on igasugused sõjaplaanid, millest mäegelt räägime, hoiame üksteisel siis silma peal, jah. Ja me vahepeal Tallinnas käime ikka veel kohvitamas, kui ma jälle mingit koolitust teen, siis ma ajan Maarja ikkagi Balti jaama välja, et ta saaks korraks kooliseite vahelt ka välja, on ju. Ma saan väga palju välja kooliseite vahelt.
ja siis me saame põrgatada ikka üksteisele oma järjekordseid ideid. Jah, üks hullem kui teine, ma arvan, vahepeal. Vahepeal küll. Mm-hmm. Aga tegelikult ta, no. Üks asi selle vastutuspartneri asjaga veel, et me Joanaga ei ole seda teinud niimoodi, et meil oleks mingi tekstid ja tabelid, aga vahepeal on see, et kas sa jooksmas käid? Kas sa oled oma treeningplaani täitnud? Kas sa jõuad sügiseks pool maratonile? See on üks asi, mille osas Joanast on väga palju abi olnud minu jaoks. Tegelikult ongi, et ega see vastutuspartner ei pea ju olema ainult selles osas, et noh, ta aitabki nüüd ainult sul selle lühikese või sellise pisikese lõiguga, eks ole, et seal on nii palju selliseid eesmärke ja asju, millega ta saab sind aidata, et oluline ongi leida selline õige vastutuspartner on ju, et kelladega te klapite ja kes siis nii-öelda võtab sellega südame asjaks on ju ja siis saate teine teist vastastikku toetada. Kuigi nagu meie koolitusel siia vaali, kui ma natukene mõtlesin tagasi nagu eile kogu selle koolituse peale ja selle peale, miks üldse meie Maarjaga nagu saime vastutuspartneriks, sest et Eveline Olesi andsid meile lihtsalt ülesande, et vali nüüd grupist üks inimene. Oli ju Maarja niimoodi? Oli küll niimoodi, aga ma mäletan, me vaatasime kohe üksteisel otsa. Me vaatasime lihtsalt üksteisel otsa, me pole tõrna aimugi, mis ülesande on ja nii edasi ja siis me teame, et me teeme selle koos läbi ja siis kui tuli kogu see ülesande, siis ma küll mõtlesin nagu, ma ei tahaks ühtegi teist valikut siin elus teha. Ja mul oli täpselt samamoodi, et ma arvan, me tegelikult üks päev, kui Joana ütles, et see live on siin tulemas, et siis me ei mõtleme selle üle ka, et mis on siis selle vastutuspartneruse juures veel väga oluline, ongi tegelikult see, et inimene peab ise olema eelkõige vastutustundlik ja nagu hoolima sellest, mida ta tahab teha. Tal peab see sisemine tuli olema, ta peab põlema selles osas, aga ta lihtsalt vahepeal vajab seda toetust ja see ongi see, millest nagu kõige rohkem kasu on olnud. Et meil mõlemal, ma arvan, et on see sisemine põlemine, eesmärgid, motivatsioon, kõik olemas, aga vahepeal nagu ikka, ma arvan, kõigil inimestel juhtub seda, et natuke kipub see nagu niimoodi alla mäge minema. Ja siis ongi minule alati Joana toeks olnud. Ja see käib täiesti niimoodi, et üks hetk, kui me Maarjaga ei ole jälle kaua aega suhelnud, siis tulebki sul Instagrami pisikene nupukene. Et, kui sa nüüd mõtled oma viimase nädala peale, siis mis sa tegid? No väga hea näite mu meelest. Aga sa Maarja enne mainisid korra seda ka, et on päris mitmeid selliseid asju, et kus te olete mõlemad pidanud võibolla oma mugavassoonist välja astuma, et mis selle puhul kõige keerulisem on või kuidas, kas seal te olete kuidagi teine teist toetanud või olete suutnud sellega kuidagi ise hakkama saada? Ma arvan, et see on see emotsionaalne tugi olnud, et just see nagu siuke, et jah, sa saad hakkama, sa oled väga tubli nagu, ja ma arvan, et see emotsionaalne toetamine olnud eelkõige. Mul on siia väga konkreetne näide ikkagi. Siis kui meil hakkas just see distantsõppe, ETV tahtis teada, kuidas mina tahtis teada, kuidas ma keemiat õpetan. Ma muidugi esimese asjana helistasin Maarjale mingi, ma ei ole neile veel jaa öelnud, et mingi, mis ma teen? Ma ei taha, ma ei ole see inimene, kes tahab rääkida endast ja oma tegemistest ja ma ei taha olla kõigi inimeste mingi hommiku söögi kõrvale ja nii edasi, siis ma arvan mingi rahu, me teeme õhtul Skype'i. No ja siis see neiu suutis tunni ajaga mu niimoodi maha rahustada, et see saigi tehtud, et tõesti see emotsionaalne tugi, et me teame mõlemad, et me saame asjadega hakkama, me oleme seda tõestanud juba piisavalt palju, aga esimene reaktsioon on ikka see, et nagu, kui sul tuleb see hirmutav hetk, et nagu lihtsam on öelda ei ju tegelikult, aga samas on see, et tegelikult nagu tahaks ka, sest et täpselt see, et ma saan praegu öelda, miks ma ei kasuta seda võimalust ära, kui see lihtsalt jooksebki mulle sülle konkreetselt. Et see emotsionaalne tugi on ikka täiesti meeletu, mille sa saad sellise mõnusa partneriga. Mm-hmm, ma olen nõus. Vahepeal on see, et ma ju tegelikult ise tean, ma saan need asjadega hakkama. Seal ei ole nagu küsimus, ma teen selle asja nii ära, ja mis iganes see ka pole, aga siis ongi vaja, et keegi natuke veel tagant suruks vahepeal.
Seda on nii tore kuulda, aga me oleme vahepeal, ma mäletan, sest kui meie palusime, et teie valite ühte inimest gruppis, siis mõtlesime ühte lisalauset, et see, kes teile kõige rohkem meeldib. Ja, aga vahepeal me oleme teinud päris selliseid meelevaldseid valikuid nii ka Zoomi kasutades, kus on see valik olnud selline juhuslik. Aga me oleme ikkagi näinud seda, et inimesed, kes sattuvad kokku, leiavad miskit, mis neid koheselt ühendab ja toetab. Et me oleme just sellepärast tegelikult seda vastutuspartnerluse usku, et me näeme ise enda peal, teie näite peal ja ka teiste inimeste peal, kes on seda tööriiste kasutusele võtnud ja seda, kui palju on tegelikult võimalik väga lühiks väga ära teha. Et ma usun, et ka järgmise viie aasta jooksul või järgmise viie aasta plaanid saavad teil vähem kui aastaga tehtud, et saabki vastutuspartnerid aitavadki ja meil mitte ainult meie plaane ära teha, vaid ka mõelda ka suuremat ja julgustavad meid mugavustsoonist välja astuda ja teha võib-olla veel üks samm meie unistuste poole. Ma tahaks nüüd kinnitust saada selle kohta, et kui te kõiki neid asju teete ja kõiki oma eesmärke ja plaane täidate, kas te ka naudite seda? Täiega. Ma ei mõtlen seal, jah. Meie puhul ei ole võimalik teisiti, sest tõesti nagu me totaalselt elame ja hingame oma eriala ja oma ainet, et see on meile niivõrd omane juba, et kui me ei naudiks seda, mida me teeme, siis me suurel tõenäosusega ei oleks ka enam õpetanud kumbki. Just. Me mõtleme kohe selle peale, et jah, meil oli kohe Joana, aga see, ma räägin see üle ruumi vaatamine. Teile te seda silma, et jah, meie oleme paaris ja nii on neid. Aga ma arvan, et tegelikult ja ma ei oleks tahtnud mitte kedagi teista, aga ma arvan, et vastutuspartnerid toimivadki selle põhimõttega, mille toimivad siis, kui mõlemad tegelikult usuvad sellesse ja teevad seda asja hingega. Et siis pole tegelikult oluline niivõrd, kes see on, sest et kui mõlemad töötavad oma eesmärgi nimel, siis seal tuleb see emotsionaalne tugi ja tegelikult ongi see, et siis kasvataks võib-olla just kui natuke kokku, ma arvan. Aga ma olen lihtsalt väga-väga rahul, et mul Joana on just. No mu mõelest olete täiesti imeline näide sellest, et kuidas vastutuspartner võib sind nii-öelda kaugemale ja kiiremini viia ja ka kogu see emotsionaalne tugi, mida persooni brändingus tahes või tahmata seda mugavassoonist välja astumist ikkagi natukene on. Et iga üks peab seda natukene tegema, et siis on nii tore, kui keegi on kõrval, kes toetab ja samas, kes siin natuke tagant ka utsitab, sest et see on selline järjepidev töö, nagu te ise olete kindlasti ka aru saanud. Aga meil on olnud hästi tore teiega vestelda ja me ei tahaks üldse ära lõpetada, aga meil aeg natukene surub takka. Aga on teil lõpetuseks midagi öelda veel, kas seoses vastutuspartneri või persooni brändinguga või mingisuguseid soovitusi meie vaatajatele? Ma arvan, et nüüd hakkavad need klišeelikud laused tulema, aga ma võin ausalt öelda, et unista suurelt ja ka kõva häälega, et see paneb asjad liikuma kiiremini, kui sa arvad. Ja kui sa ei taha kõva häälega unistada, siis pane need asjad enda jaoks kirja ja leia mulle üks vastutuspartner ja hakkama eesmärkide suunas liikuma. Ja nüüd tulevadki need kulunud lausteid. Aga nii on, et jah. Aga meie väga-väga täname teid. Meil on siiralt hea meel vaadata teid kõrvalt ja me loodame ja teame, et see on tegelikult alles algus.
et me põnevusega ootame, et mida te kõik ägedad veel korda saate. Mina võin öelda, et tänu Joannale minu 4,5-aastane laps on juba keemia usku ja kui tema käest küsida, mida ta tahaks teha, siis ta väga hästi ei saa aru, et mis asi keemia on, aga keemia katsoid me teeme väga regulaarselt, et ma usun ja tegelikult kui te olete ka minu maailma vähemalt muutnud, et kui ma ennem ei ole julgenud mõelda selle peale, et mu laps varsti peaks kooli minema, siis teie juurde ma teda saadaks iga hetk ja ma loodan, et teie suguseid õpetajad tuleb meil järjest juurde. Et see on hästi oluline. Me ilmselt Maarjaga loodame täpselt sama, et need särasilmsed õpetajad ja nende populatsioon koolis järjest kasvab, sest see on tegelikult see, miks meie kogu oma igapäeva elu niivõrd palju kajastame. Ma arvan vähemalt minu puhul on see kindlasti niimoodi, et meil on vaja neid säravaid inimesi sinna kooli noorte ette. Just. Kindlasti. Meil on vaja aru saada, et õpetaja on ka inimene, kellel on väga ägedaid teisi tegemisi ka. Et näidata, et me ei ole ainult klassi ees. Meie oleme näinud, et te olete poole aastaga ära teinud, see on ikka väga, väga nagu super ja võimas ja seda on nii inspireeriv vaadata, nii et jätkake samas vaimus ja me endiselt jälgime teid. Nii et ma arvan, et see ei ole kindlasti viimane kohtumine teiega siin veebivahendusel ka, et ma arvan, et me kutsume teid veel külla, kui te oma järgmised suured eesmärgid saavutate ja neid nii kui saavutate. Ma arvan, me tuleme hea meelega. Ja. Seal matkal paneme nüüd oma järgmise aasta plaanid paika. Ja tõsi. Unustage tähistada. Ei unusta. Aga nüüd enne kui me tänast laivi lõpetame, siis tahtsime ka rääkida natukene meie praegustest plaanidest ja arendustest, et kui me aasta või pool aastat tagasi keskendusime sellele, et me teeme sellised lihtsalt füüsilised puhas koolitusi, siis me oleme ära kasutanud koroonat just selleks, et anda võimalikult paljudele inimestele need õigeid tööriistu, mis aitavad sul aru saada, et kes sa oled, millised on sinu väärtused, millisena on sinu persooni brändi DNA ja anda ka praktilise tööriistu, mis aitavad sulle ka neid ilusti pakendisse panna ja rääkida lugu, mis kõnetab just sinu kliente. Ja me oleme teinud sellist 7 moodulist koosneva veebiakadeemia, mis läheb selle teemaga veel rohkem sügavamale ja mida saab nüüd iga üks teha ka talle sobivas tempos, talle sobivas kohas ja ma usun, et üks kõik, mis platvormiga sa ei tegeleks, kui sa tahad ikka päriselt teha asju, mis sulle meeldivad ja sa tahad, et su hobi oleks ka sinu töö, siis persooni branding on väga hea tööriist selle jaoks ja sulle tasub seda tööriiste endale kasutusele võtta. Ja räägimegi 7 olulisest küsimusest, mis aitavad sulle kui tolle esimest korda päriselt aru saada, kes sa oled ja mida sa tahad, aga ka annab sulle väga selgelt motivatsiooni ja inspiratsiooni ja tegevusplaani selleks, et sa jõuaks väga kiiresti kohale. Et kui sa tunned selle vastu huvi, siis kindlasti on see tööriist, mis aitab sind edasi. Endiselt kõikidele meie laivide vaatajatele on ka võimalus meie raamatud osta soodushinnaga. Meil on mõned veel alles. Ja kui sa ei ole vaadanud meie eelmise laive, siis meil on olemas brand nimega sinna YouTube'i kanal, kus saad need kõik jälle vaadata ka tänast laivi. Ja ma loodan, et sa said täna sellest vestlusest palju inspiratsioone
motivatsiooni edasi liikuma ja me tahakski rohkem näidata teile päris inimesi. Ja edaspidi me räägime ka sellest, et kuidas saab näiteks sisu ja pakendit kombineerida ja kuidas mõtteviis ja uskumused aitavad meile edasi liikuda. Ega toome jällegi reaalseid inimesi ja edukaid persooni brändide näiteid nii Eestis kui ka mujal erinevates valdkondades. Et tahaks, et inimesed erinevates valdkondades saaks aru sellest, et persooni branding ei ole mingi voodoo tegevust, vaid väga praktiline tööriist, mida tegelikult on vaja igaühel, kes tahab, et tema ideed ja mõtted saaksid kõlapinda, et nad saaks ka midagi reaalselt maailmas ära teha. Ja kui me mõtleme niimoodi, et meie unistused ja miks ja meie valdkond, kus me tegutseme, on suurem kui meie ja kui me oleme üles leidnud oma miksi, siis me väga tihti teemegi ägedeid asju. Et ma loodan, et sa saad siit põnevaid mõtteid, mida siis saab kohe kasutama hakata. Kui sa ei ole veel liitunud meie brändiga sina raamatu lugejate klubiga, siis sa võid seda teha. Me räägime selle erinevatest põnevatest teemadest, mis on seotud persooni brändinguga, jagame artikleid ja uudiseid, et oled teretunud. Et aitäh sulle veel kord, et olite ära meiega ja kohtume järgmisel nädalal juba peale jaanipäeva. Ja aitäh ka minu poolt ja siis järgmise korrani nägemist! Tšau!